Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, tsawra hpunau ni, kabu gara Christmas yawng hpe Merry Christmas ngu nna shakram dat nngai law. Dai ni gaw Karai Kasang chyeju hte sha Christmas mungga hpe bai hkaw tsun ang ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe grai shakawn ai re. Christmas mungga ga baw ni law law nga na re, dai hta e, ngai hku nna gaw, ahkyak dik ai ga baw rai sai, ngu ai, hpa majaw Karai Kasang gaw masha sa tai a ta, ngu ai, ndai hte seng nna tsun dan mayu hku re. Anhte Christmas gaw Karai Kasang shinggyim hkum shan dagraw nna, ushat wa kang hta shangai wa ai ngu hpe anhte yawng galoi mung na ga nga re. Yang Karai Kasang gaw hpa majaw shinggyim masha sa tai a ta? Hpa majaw matsan mayan rai nna, ushat wa kang kaw shangai wa a ta? Hpa majaw wudang ntsa si hkam ra a ta? Ngu ai hpe anhte gaw, ndai hpe chye na jang he Christmas a kabu hpa lam hpe grau nna lu kabu na re, grau nna chye na na re, ngu nna tsun mayu hku re. Karai Kasang gaw mungkan ga ting hpe hpan da ngut ai hpang, sumsing lamu, kaning aga, yawng mayawng, tu matu mahkra hpe hpan da sha n-ga nna, hkumhkrang asak, hkumhkrang hku nna asak hkrung nga lu na matu ra mara yawng hpe hpan da ai. Dai hpang e, htawm hpang e mung, htani htana asak ngu ai si hkrung si htan n nga sumsing mungdan hpe hpan da ai Karai Kasang rai nga ai. Mungkan ga ndai gade hkrak nna hpan da rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe n chye, Karai Kasang nga ai hpe n chye, Karai Kasang a hte hku hkau kanawn mazum ai lam mung n nga re ai majaw gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan da ai, Karai Kasang hte hku hkau kanawn mazum nga lu na matu, shi a hkrang bung sumla hte maren hpan da, shi nsoi nsa ban ya hte hkrung ai shinggyim masha tai wa sai. Karai Kasang hte grau nna hku hkau kanawn mazum lu na matu, Karai Kasang gaw shi a mungga ni hpe mung jaw da hku re, tara hpe mung jaw da hku re, shawng nnan na tara gaw hpa re ta nga yang e, Adam hpe tsun da Karai Kasang gaw, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai hpun hta na chyawm gaw, nang n sha lu na ndai. Kaning rai nme law, dai hpun hta na bai sha ai nhtoi hta nang teng teng si lu na ndai, ngu nna hkang da wu ai. Mungkan ting mahkra hpan da, lu hpa sha hpa mahkra hpan da, rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe langai a htet da, dai sumkang na hpun hpe nang hkum sha, dai sha yang nang teng teng si lu na, ngu nna, anhte npawt nhpang laika daw ba 2, kaji 17 hta, Karai Kasang a shawng nnan na tara hpe mu lu hku re. Rai timung, Satan a gunglau ai ga hpe madat ai majaw, shawng nnan na Adam yan Ewa gaw, dai sumkang na hpun a asi hpe sha kau sai. Sha ai hte maren nang teng teng si lu na, nga ai hte maren si ari hkrum ging ai shinggyim masha ni tai mat sai. Karai Kasang tsawra ai shinggyim masha gaw si ari hkrum sai. Si ai ari hkrum na matu gaw, hpa baw re ta nga yang, gumgai dingla ai, machyi makaw, ana ahkya, amyu myu, tsinyam baw amyu myu hkrum sha ra masai hku rai nga ai. Hpang jahtum e si ai, hkumhkrang si sha n-ga nna, asak wenyi mung le htani htana kan hte wan grau nga rai mung gaw, lani mi sha n rai, laning mi sha n rai, htani htana ru yak jam jau hkrum sha na rai masai. Karai Kasang gaw shi a ga madat ai Adam yan Ewa amyu matu ni dai zawn rai na hkrum sha hpe yu nna kabu nga wa n re. Anhte shinggyim masha ni gaw, hkau du e, na kasha gaw htawng 5 ning hkrat mat wa sai law, nga sa tsun dat jang, rai sai, rai sai, rai sai, n-gu manu gaw hpu hte hkrak rai sai nga, kadai kawa mung n nga i. E, nnu e, dai na ja kachyi dut yang dut, pawng yang pawng di law, ma hpe sa shaw la na hku she rai ga law, nga na, tinang kasha hpe htawng n hkrat hkra hkye la na lam hpe tam ai rai nga ai. Dai hta grau nna tsawra myit kaba ai Karai Kasang gaw, anhte shinggyim masha ni kan hte wan grung ai nga rai htawng hta hkrat mat wa na kaw na, gara hku na hkye la sa na, ya shi ga madat ai, Satan a ga madat ai majaw, htawng de rai wa sai. Shaloi Karai Kasang gaw, Karai Kasang gaw grai tsawra myit rawng ai Karai Kasang re, grai tsawra myit rawng ai Karai Kasang re. Dai sha n-ga na yubak mara mahkra hpe dat kau ya lu ai, raw ya lu ai wa re. Dai sha n-ga na yawng mayawng hpe mung dang di lu ai Karai Kasang rai nga ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw shinggyim masha ni ngarai mung hkrat na hpe yu matsan dum nna, "E, nanhte yubak mara ngai yawng raw kau ya sai. Htaw, sumsing lamu de jahkrung nung wa manu. E, ra lahtaw gam hpa mau nga ta, nang ni, sa tsap la mu. Dai gaw, htaw, masing mungdan de hkawm wa nu, lung wa mu. Yawng, wora jan hpa mau nga ta, htaw de sumsing mungdan de lung wa mu, manu. Ndai mungkan ga, si hkrung si htan hpring ai mungkan ga kaw na htaw de lung wa manu," ngu nna, Karai Kasang gaw dai hku nna anhte hpe tsawra ai majaw, anhte yubak mara hpe yawng raw kau ya nna, jahkrung nan pyi gaw masing mungdan de lung wa manu, ngu nna mai galaw na ni? Ndai ga san hpe Karai Kasang gaw dai hku i mai galaw ni? Dai hku galaw yang gaw jaw na ni? Dai hku aloi sha shinggyim masha ni hpe hkye la mai ai ni? Karai Kasang gaw sumsing lamu hpe mung byin wa nu, nga hte byin wa. Mungkan ting na re, namukdara pranglai kaw kamawng hkawm ai nga mun sen hpe mung law wa mu, myat maya wa manu, ngu na mai ai. Dusat yam nga mahkra hpe mung, nang gaw shan nga yaw, nang gaw magwi yaw, nang gaw jahkyi jahkyawn yaw, ngu nna lang ta sumsing lamu kaw, tingnyang kaw naikai dung nga nna, ga hkaw mi hte ndai mungkan ga ting hpe shi hpan da wa re. Yawng mayawng hpe dang di lu Karai Kasang re. Dai majaw shinggyim masha ni hpe, "A, ngarai mung n shang nu ga, sumsing mungdan lung wa manu," ngu nna aloi sha mai tsun ai ni, amying mai jahkrat ai ni, n mai sai. Dai hku Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe aloi sha mara dat ya na, aloi sha hkye la na lam galaw rai yang gaw, Karai Kasang gaw ning re Karai Kasang rai wa na rai ta? Bu Hkawm Laika daw ba 23 kaji 19 hta, Karai Kasang masu na gaw shi masha n rai, myit malai lu na gaw masha kasha n rai, tsun kau ngut sayang, n shagrin ai nga na ni? N dat da ngut sayang, n shatup ai nga na ni? Karai Kasang gaw, nang teng teng si lu na, dai sun ka nga na hpun a si hpe sha yang, nang teng teng si lu na ngu na tsun da ga hpe, "Ai, n si nu ga law, matsan dum ai law, yawng, masing mungdan de lung wa manu," ngu nna lama shi jahkrat da ai tara hpe shi kalang ta bai jashai tsun kau rai yang gaw, kaning re Karai Kasang rai na ta? Karai Kasang masu ai Karai Kasang, ndai wa Chyum Laika kaw tsun ai. Karai Kasang masu na gaw shi masha n re ai da. Myit malai lu na gaw masha kasha n rai nga ai. Tsun kau ngut sayang, n shagrin ai nga na ni? N dat da ngut sayang, n shatup ai nga na ni? Nang teng teng si lu na nga hte maren, si nan si ra, teng teng si nan si ra. Shi tsun ai ga hpe Karai Kasang gaw teng teng shatup na re. Dai majaw shinggyim masha ni hpe gade tsawra ai rai timung, si ging ai yubak ngarai kaw na, tara hpe gram kau nna, n si nu ga law nga aloi hte sha, shinggyim masha ni hpe n mai hkye la masai. Rai jang gaw, tara law law jahkrat ya na, kaja jang hkye la na ngu hku mai ai ni? Ya nkau gaw, kaja jang gaw sumsing mungdan du wa gaw nga na myit dai. Kaja jang gaw sumsing mungdan du wa na re nga na tsun ai ni gaw, Yesu hpe roi ai ni rai sai. Yesu hpe roi ai ni rai sai. Karai Kasang gaw, yawng hpe matsan dum nna, tsawra nna, yawng masing mungdan de lung wa mu, ngu nna, tsun tara hpe gram lu Karai Kasang re nga nna, lama myit ai ni nga yang mung, dai mung Yesu hpe n gawn n sawn re, Karai Kasang hpe n gawn n sawn re ni, anhte rai wa na re. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hkye la na matu, aloi hte hkye la yang gaw, Karai Kasang gaw masu ai Karai Kasang, mani myu mi, ya myu mi tsun ai Karai Kasang, ga sadi n dung ai Karai Kasang rai wa na re. Dai hku nna sha gara hku mung n mai hkye mat sai. Rau shinggyim masha ni hpe kan de wan grung ngarai mung de n hkrat hkra hkye la na lam kaga n nga sai, langai sha nga, dai gaw hpa re ta? Nang teng teng si lu na, ngu nna tara jahkrat ai Karai Kasang gaw, shi jahkrat ai tara hpe shi nan hkan kau na hta lai nna kaga lam n nga mat sai. Kalang bai kahtap tsun na nngai. Karai Kasang gaw hpa majaw shinggyim masha sa tai wa a ta, nga yang, shinggyim masha ni a gawng malai si hkam ra ai majaw, shinggyim masha sa tai wa. Hpa majaw nga yang, Nang teng teng si lu na, ngu ai tara hpe, Karai Kasang shi nan hkan shadik shatup kau na hta lai nna, shinggyim masha ni hpe hkye la na lam tara kaga nga masai. Kalang mi tara agyi langai wa kasha gaw, kawa mawdaw hpe atsawm n chye kau ai, kawa mawdaw zawsi gu shaw la nna mawdaw kau mat wa. Taw, gade n tsan ai kaw, numsha mahkawn ma langai hpe a dawt sat kau ai. Shaloi gaw, ginding sa na re. Dai myu kaw mung, tara agyi kaba gaw shi kawa sha nga. Rai jang gaw, kasha gaw myit dai, wa, tara agyi re ai ngai, grai wa, mara gaw n shagun na re, ngu ai. Rai timung, manu mana, gumhpraw sen kaba wa ra mat ai, htawng rawng ra mat ai. Dai majaw tara agyi kaba wa gaw shi kasha hpe gade tsawra rai timung, htawng sharat kau ai. Gumhpraw sen gade wa ra mat sai. N wa jang gaw, htawng grau na rawng ra mat sai. Dai majaw shi gaw, ang ai hte maren, tara upade hte maren, shi tsawra dik ai shi kasha hpe rai timung, gumhpraw mung wa ra, wa shangun mat sai, htawng mung hkrat ra mat sai. Kawa gaw shana tup yup n pyaw ai. Nye kasha hpe ngai kawa wa htawng sharat kau ai. Ginding sa na, ngai mawdaw zaw atsawm n zing ai majaw marai nga ai, ma mawdaw atsawm n chye gawt na byin ai lam rai sai. Nye kasha hpe matsan dum ai, ginding hkye la sa na, shi kasha mung lasha shingtai ai rai nga, ya le htawng kaw rawng nga, hkyuk kaw rawng taw nga sai. Kasha hpe htawng jahkrat kau dat ai hte rau, ndai dam kayat kau dat ai hte rau, dai shana shi grau yup n pyaw mat sai. Rai nna, hpang shawt yup rawt wa hte shi laika langai mi ka, dai mungdan na, tara agyi kaba wa hpang de laika ka, kaning nga ka ta nga yang, dai ni kaw na, ngai tara agyi kaw na pru hkring mat sa na, ngai hpe hkang jaw rit nga, rung de sa nna shi a hpyi pru laika sa ka bang kau da nna, dai shani kaw na gaw, shi kasha wa ra hka hpe, shi a shata shabrai hte shau gara hku mung n mai wa re majaw gaw, lani mi na hkum 15, manu mana salu salat hte bri rai na bungli galaw, shaning na bungli galaw na gumhpraw mahkawng na, shi kasha hpe htawng kaw na bai shaw la lam hpe, kaja wa mabyin hpe, laika langai hta ngai mu hti re. Dai majaw, tengman ai tara agyi nga sai kaw na gaw, n tara hku n mai dawdan nga i. Kaja wa, tara dawdan hkrum ai wa hpe matsan dum ai rai yang gaw, nang jam jau hkam ra sai. Shi a malai nang hkam kau na hta lai na kaga hpa n nga masai. Pyintit mung kaw na, tara agyi kaba langai wa, dai a lam hpe laika buk kaba re gaw ka dan da, sumla hkrung yat da, yawng akademi su mahkra la kau ai sumla hkrung kaba langai mi nga, dai gaw ngai sakan ra, hkring mi sha pyi ngai tsun dan mayu ai. Ndai tara agyi kaba wa gaw ni mi shi tara rung kaw, masha prang lai sanghpaw damya du kaba langai hpe shi tara jeyang, ndai wa gaw masha law law hpe grai sat sai. Dai majaw tara agyi wa gaw ndai wa hpe si ari jahkrat kau ai. De si ari jahkrat na shara kaw, mungdan ting na masha kaba ni yawng, mung masha ni yawng mung grai sa yu nga. Ndai grai mying kaba damya wa hpe si ari jahkrat ai shani yawng sa yu nga shaloi e, tara agyi wa gaw, wo si ari hkrum ai wa hpe tsun ai, "E, nang gaw si ging ai yubak, si ging ai ari nang hkrum sa na re. Yang nang hpang jahtum nang hpe ahkaw ahkang jaw, nang tsun mayu, hpa rai tim tsun yu," nga shaloi shi hpa baw tsun ai ta nga yang, "E, ngai gaw ngai grai tsawra nye kanau langai mi nga ai. Dai wa mying gaw shinga re, ya kanang hpa baw bungli galaw nga mung ngai n chye sai, dai wa hpe sagawn nna, nye malai tawngban ya myit," ngu na shi tsun dat ai shaloi gaw, gai, dai shi kanau gaw shi hpe si ari jahkrat ai, shi kahpu rai taw, shi kanau nan rai taw nga. Shaloi, dai tara agyi wa gaw, wo, kahpu hpang de sa wa, kahpu a du kaw shamri chya shakap da sai i. Hkrap let sa tsun ai, hkrap let sa tawngban nga, "Aw, nye hpu e, nye hpu e, an nau wa i, dai ni ning re ten wa e hkrum ra hkat ra mat wa wa i," amyu myu grai tsun na sai. Dai nai na tara agyi wa gaw shi shara kaw bai wa dung nna, "Ngai gaw Pyintit mung na kaba dik ai tara agyi re, ngai jahkrat ai tara gaw tengman ai re. Rai tim, dai ni nye kahpu si ari jahkrat kaw na hpe ngai bai shalawt dat sai, si ari kaw na nye kahpu hpe tsep kawp ngai shalawt kau dat sai, aming jahkrat dat sai," nga tsun nna, kahpu a du kaw shaja da ai sumri hpe sa la kau ya nna, "Nang wa lu sai yaw, nang lawt sai yaw," nga nna kahpu hpe si ari kaw na shalawt dat ai. Shalawt kau na shi, shi punghkum kaw bai wa dung nna, "Woi, Pyintit mung a tara hte maren si ging ai wa hpe shalawt dat ai wa gaw, shi a malai si ra ai, ngu ai amying nga ai hte maren, dai ni ngai gaw nye kahpu hpe si ging kaw na shalawt kau dat sai majaw, nye kahpu a malai ngai bai si hkam na," nga na shi hkum shi bai amying jahkrat nna, o mi kahpu a du hpe shaja da ai sumri shi a du kaw bai shaja la rai nna, amying jahkrat ai hte rau, dai kaw e noi si mat sai hku re. Tsawra hpunau ni, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe, dai hpun a asi hpe hkum sha sha yang, nang teng teng si lu na, matsan dung ai law, n si law, n si nu ga law. Ngai Karai Kasang re yawng yawng di lu she re gaw, n si nu ga, yawng singdan e du wa mu, nga na tsun dat ai rai yang, Karai Kasang gaw masu ai Karai Kasang, n teng ai Karai Kasang, sadi n dung ai Karai Kasang tai wa sa na re. Dai majaw shinggyim masha ni hpe hkye la na lam kaga n nga masai, shinggyim masha ni yawng a gawng malai wudang ntsa si hkam ra masai. Dai majaw Npawt Nhpang daw kaba 3, 14, 15, 16 hta anhte bai hti yu shaloi gaw, Yesu wudang ntsa si hkam ra lam, dai kaw e nan, Npawt Nhpang laika kaw nan bai madun da hpe mu lu hku re. Tsawra hpunau ni, dai majaw, dai ni Hkrismat gaw, abaw matu re ta? Yesu Hkristu gaw anhte a gawng malai hkungga tai nna, Karai Kasang gaw anhte a gawng malai hkungga tai nna, si hkam na matu shangun dat ai hpe anhte myit dum na matu re ai. Hebre laika daw kaba 2, 15 kaw na ai, 15 kaw nna anhte jawm dat la ga. Si lam hpe hkrit nna prat tup yam nga ai ni yawng hpe shalawt dat na lam, si hkam ai hte shabyin lu hkra, dai hte maren asai ashan hta shang dagraw wu ai. Dai gaw, si lam hpe hkrit, nang teng teng si lu na nga hte maren, shinggyim masha ni kade hkrit ai, lani mi gaw si ra na re, si jang mi gade sa wa na, ngarai mung de sa wa na re, gade hkrit ai i, si lam hpe hkrit nna nga nga shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw gade tsawra ai, ndai si lam kaw na shalawt dat na matu, hpa baw sa tai tang, dai hte maren asai ashan hta shang dagraw wu ai. Gaja wa teng teng lamu kasa ni hpe hkap karum nna shi sa n rai. Karai Kasang gaw lamu kasa ni hpe mung grai tsawra ai. Lachyum Chyum laika buk ting hta, lamu kasa ni Karai Kasang ga madat ai, i a Lusifa gaw Karai Kasang ga madat ai majaw, ni ngarai mung kaw bang kau na rai nga. Karai Kasang ga madat ai lamu kasa ni hpe tsawra ai, shanhte hpe mung yubak raw ya matsan dum nna, hkye la ai lam, lamu kasa ni kaw hpe gaw dai hku dai hku nna hkye la ngu Chyum laika hta gara kaw mung n rawng ai, i. Lamu kasa ni hpe mung shi n dahpawt ai, lamu kasa ni hpe n dahpawt ai sha, kan hte wan grung ngarai mung de ni mi bang kau na re ngu Chyum laika hta dai hku madun da nga ai. Lamu kasa ni hpe shi n dahpawt ai. Ngai dai hpe myit yu shaloi, ha, lamu kasa ni htaw, manu mana lamu, sumsing lamu kaw, shi hpe nawku daw jau nga ni re, rai timung, shi a ga madat ai lamu kasa ni hpe gaw, kan de wan grung ngarai mung de bang kau ai. Shanhte hpe hkye la na lam hpa Chyum laika hta hpa mung n rawng ai hpe mu lu ai. Hpa majaw rai ta? Hpa majaw rai ta? Lamu kasa ni hpe gaw, Karai Kasang gaw byin u ang, byin shangun dat ai lam, i, gara hku hpan da lam pyi Chyum laika hta grai hkrat hkra ka da hpe n mu lu ai. Shinggyim masha hpe gaw atsawm sha ga yun hte hpan da na, shi a hkrang bung sumla hte maren hpan ai, dai gaw shi a nsoi nsa ban yang hkrung ai shinggyim masha tai wa ai. Dai majaw shinggyim masha ni hpe gaw grai tsawra ai. Hpa majaw, shi a hkrang bung sumla re. Hpa majaw tsawra ai, shi a nsoi nsa rawng ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni hta mung masha gade law rai timung, tinang a sai hte byin wa, tinang kashu kasha ni hpe gaw anhte grau nna tsawra i, grau nna tsawra. Dai hte maren Karai Kasang shinggyim masha ni hpe tsawra, grai tsawra ai majaw, shi hkum shi a nsoi nsa hte hpan ai, shi a hkrang bung sumla hte hpan ai re ai majaw gaw, shi nan si hkam gwi ai, i, si hkam hkra anhte hpe tsawra hpe mu lu hku re. Dai majaw lamu kasa ni hpe pyi gaw shi lahpawt ai myit n rawng ai. Kaja wa teng teng lamu kasa ni hpe hkap karum na shi sa n rai, lamu kasa ni hpe hkye na matu sa n re da. Abraham a aru arat hpe hkap karum na she sa ai rai nga ai. Dai re ai majaw shi gaw Karai Kasang hte seng ai lam hta matsan dum chye ai hte kangka re ai hkinjawng agyi tai nna, shinggyim masha ni a matu mara, gawng malai hkungga jaw lu u ga, lam shagu hta kahpu kanau ni hte bung lu na tsun ang nga ai. Kaning rai nme law, agawng alau hkrum let, shi hkum nan nni nkri hkrum yu sai majaw, agung alau hkrum ai ni hpe shalan shabran lu nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe gade daram tsawra ta nga jang, nang teng teng si lu na, ngu ai tara hpe n si nu ga, ngu hte mung n mai hkye la masai. Rai yang gaw, shi hkye la na lam langai sha nga, dai gaw, nang teng teng si lu na, ngu tara hpe shi nan hkan shadik shatup kau nna, anhte gawng malai hkungga tai nna si hkam na matu, si hkam ai hte sha mai hkye la ai, ngu ai hpe, Chyum laika ni law law hta mung mu lu nga re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw hpa majaw shinggyim masha yawng a gawng malai hkungga tai lu a ta, ngu hpe bai, anhte bai langai hte langai bai anhte myit wa yu ga, sumru wa yu ga. Ndai gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw kadai re ta? Karai Kasang re. Dai sun kang na hpun a asi hpe hkum sha sha yang, nang teng teng si lu na, ngu nna amying tara jahkrat ai gaw Yesu Hkristu shi nan rai nga ai. Yesu hpa tsun ai ta? Abraham n nga kaw na ngai nga nngai, ngai gaw apawt nhpang nhpang jahtum wa marai nga nngai. Yawhan daw kaba 1 hta mung hpa tsun ai ta? Karai Kasang gaw shinggyim hkum shan dagraw la ai, na mungkan ga ntsa de du sa ai. Yesu Hkristu gaw ndai mungkan ting hpe hpan da, shi n lawm ai byin wa langai mung n nga ai re, nga nna, Chyum laika ni hta Yesu Hkristu shi nan Karai Kasang re ai lam, hpan da ai Karai Kasang re ai lam hpe law law lang mu da nga ai re. Karai Kasang shi nan n rai yang mung, anhte gawng malai tai lu na n rai. Si ai tara hpe jahkrat ai wa nan Karai Kasang rai nga. Dai majaw Karai Kasang gaw shi jahkrat ai tara hpe shi hkan ra re ai majaw, Madu Yesu shinggyim hkum shan sa dagraw ai nga timung, Karai Kasang rai nga. Dai majaw Karai Kasang gaw, myen hku tsun ga, Yesu gaw, ya nung pyi Karai Kasang re, ya nung pyi masha majing mung re, ngu hpe anhte gaw kamsham ra nga re. Bai na lahkawng hta, Karai Kasang gaw tara agyi kaba wa re, mungkan ting hpe tara jeyang lu ai mung Karai Kasang shi re. Dai majaw, Yesu hpe kamsham ai ni hpe si ai re kaw na shalawt lu ai ahkaw ahkang mung shi hta nga ai. Ngarai mung de jahkrat lu ai ahkaw ahkang mung shi kaw nga ai. Myit tsun ai hte maren, tara agyi wa nan re ai majaw, si ai re hpe jahkrat lu wa nan re ai majaw, shi nan si hkam ai gaw, manu dan ai, lachyum rawng ai lam rai nga ai. Bai nna, Madu Yesu Hkristu gaw, Yesu Hkristu a asak gaw gade ram grau hpu ta nga, mungkan shinggyim masha yawng a asak hta grau hpu ai. Hpa majaw grau hpu ta, shinggyim masha yawng hpe hpan da wa re. Shi a asak gaw hpu ai n rai yang, manu dan ai n rai yang, anhte gawng malai gara hku mung n tai lu ai. Shi a asak gaw mungkan shinggyim masha yawng a asak hta grau hpu ai. Hpa majaw shinggyim masha yawng a asak hpe shi hpan da wa rai nga ai. 1 Yawhan daw ba 2, kaji 2 hta, shi gaw anhte a yubak a matu mara gawng malai hkungga rai nga ai. Anhte a yubak a matu mara sha n rai, mungkan ting a matu mara mung shi rai nga ai. Mungkan ting Yesu Hkristu si hkam ai ngu gaw, mungkan shinggyim masha yawng a gawng malai hkungga tai kau ya sai wa re. Hpa majaw shi a asak gaw mungkan shinggyim masha yawng a asak hta grau hpu ai. Hpa majaw grau hpu ta, shinggyim masha yawng a asak hpe hpan da wa, asak wenyi jaw ya lu ai wa rai nga ai. Dai majaw, anhte gaw shata shagu poi daw sha shaloi, mahkawn ngai ndai mahkawn jang grai hkam sha i, na a hpu la ai sai hte, ngai hpe jaseng ya sai. Shi a hpu dik ai sai hte, mungkan gade ram grau hpu ta, shinggyim masha ni yawng a asak hta grau hpu ai hte anhte hpe galai hkrang shaw la sai, anhte gawng malai tai ya sai re. Bai na Yesu Hkristu gaw mara n nga ai wa re. Chyum laika hta mara n kap ai sagu sha, mara n kap ai sagu sha nga hpe law law lang anhte mu lu ai hku re. Hpa majaw mara n kap ai ta? Shinggyim masha ni gaw hpa majaw yubak lu ai ta? Mara lu ai ni, ngai gaw hpa n shut nngai, ngai gaw hpa mara n lu nngai, nga na nkau mi chye tsun ai i? Anhte gaw mara n lu ai nga hte gaw, tinang hkum hpe tinang masu ai ni sha rai nga. Anhte gaw hpa n shut dum ai rai tim, tinang dai yubak masha tai taw nga. Hpa majaw yubak masha tai ta? Anhte a kaji kawa wa, i, dai hpun a asi hpe hkum sha shang nang teng teng si lu na, ngu ai tara hpe n madat ai sha kau kaw na gaw, anhte gaw yubak hta shangai wa ai ni, hkritung yubak lu ai ni, yubak kaba ni rai taw nga saga ai. Hpa majaw ngarai mung jahkrat ging ai ni re ta, nga jang, nang shut ai majaw n rai, kadai shut ai majaw ta? Adam yan Ewa shut ai majaw re. Nkau mi ndai hpe n chye nna, n shut hkra nga jang, sadi jang, hkye hkrang la hkrum na re, grai kaja jang, hkye hkrang la hkrum na re, nga na myit ai ni grai nga. Kaja wa yang gaw, tinang kaja shakut nna mung, gara hku mung n mai kaja i, Chyum laika hta law law lang tsun ai, rawng teng, rawng gawk wa hpyi, shan hpyi hpe kadai wa maka galai ya lu ta? N galai ya lu ai. Wo, Africa mung na masha shachyang wa hpe hpraw hkra kadai wa galaw ya lu ta? N galaw ya lu ai. Dai hte maren, anhte mung dai hpun a asi hpe hkum sha shang nang teng teng si lu na, Karai Kasang a tara hpe tawt ai yubak gaw, anhte gaw si ging ai yubak gaw, yawng shinggyim masha ni yawng hta lu ra ai hkrai rai nga. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu gaw yubak mara n lu ai wa re, anhte Christmas aten hta, anhte grai Yesu a labau hpe, Mari yan Yawsep hta Yesu shangai wa lam hpe anhte gaw, hkawn sek ni hta anhte grai madun chye i, Yesu shangai wa pyazat anhte grai mu ga, anhte nan mung grai shang lawm ga sa na re. Dai jang gaw, ndai gaw grai mauhpa lam langai gaw hpa baw re ta nga jang, Madu Yesu Hkristu gaw hkawn sek Mari a hkritung shawang hta Chyoi pra ai Wenyi hte shangai wa ai. Ndai Christmas mungga hta anhte kadai mung dai tsun shalawm lawm re i. Dai hkawn sek Mari hta shangai wa ai ngu ai gaw, manu mana ahkyak dik ai lam rai nga i. Hpa majaw re ta? Lama wa Yawsep yan Mari dinghku de nna, jawm pawng yup nna lu wa Yesu lama rai yang, Yesu gaw gade amyu rai na ta? Adam yan Ewa amyu, anhte hte hpa n shai ai. Gade re lamik kumla mi galaw lu rai timung, Yesu shi nan mung yubak lu wa, yubak lu jang shi nan mung si ging ai ri hkrum ging wa sha rai sa na re. Rai timung, Yesu Hkristu gaw gara hku na shangai wa a ta? Hkawn sek Mari a hkritung shawang hta Chyoi pra ai Wenyi a dagu atsam hte shinggyim hkum shan dagraw ai, na um na sin byin ai ngu hpe anhte galoi mung mu hti re. Ndai gaw dai ni anhte makam masham hta grai ahkyak ai lam rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw Yesu gaw mara n lu ai wa, i Chyum laika hta mara n kap ai wa, hkritung yubak n lu ai wa, Dai majaw anhte yawng a matu hkungga tai kau ya lu ai Madu re ngu hpe mu lu nga re. Chyum laika law law ni hta anhte mu lu nga ai. Dai majaw Yesu gaw yubak mara n kap ai wa re. Dai majaw anhte yawng a gawng malai hkungga tai kau ya lu ai ngu hpe mu lu hku re. Ga shaka dingsa hta e, Karai Kasang hpe hkungga nawng ai shaloi e, mara n kap ai sagu kasha, mara n kap ai sagu kasha nga, matsat tsa lang ram rawng ai i. Dai gaw hpa baw hpe madun ai re ta? Yesu Hkristu hpe madun ai lam rai nga. Dusat hta mara n kap ai ngu gaw, jum ret hkang n hkang ai, kan mase ai, myi htau n htau ai, i, na n je ai, dai zawn rai nna mu lu ai, asan aseng atsawm ahtak hpa mara n nga, dai hta pyi le kraw kata de mara nga n nga, shi ya daram naw gyit dun da ai, kan mase kun mase kun naw yu, rai sai, ndai gaw hkrak sai nga hpe Karai Kasang kaw hkungga galaw rai nga ai. Dai gaw hpa baw hpe madun ai re ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw anhte matu mara n kap ai, mara galaw n chye ai wa, hkritung yubak n lu ai wa re ai majaw, anhte yawng a gawng malai tai kau ya lu ai lam re. Tsawra hpunau ni, Yesu Hkristu gaw shinggyim masha sa tai ai ngu gaw, anhte gawng malai hkungga tai nna, nang teng teng si lu na, ngu ai tara hpe shi hkum nan sa hkan kau ai lam re. Shinggyim masha sa tai na, n si ai sha, n si ai sha masing malan de shalun la mat wa nga yang mung, anhte gawng malai n tai ya lu ai. Chyum laika hta Yesu Hkristu gaw nang hpe gara hku hkye la ai rai, nang hpe kaning di hkye la a ta, nga nna masha ni lama san dam ai rai yang, kaja dik ai mahtai gaw hpa re ta? Madu Yesu Hkristu gaw, ngai si na malai, ngai rai mung hkrat na malai, nye gawng malai hkungga tai nna, wudang ntsa si hkam kau ya sai, si ging ai hka hpe Yesu wa kau ya sai, ngu hpe ngai kamsham ai. Dai gaw nang hkye hkrang la hkrum na matu, na makam hta kaba dik ai mahtai, kaba dik ai makam, dai re ai. Nkau mi hkalup hka, nang hkye hkrang la hkrum na matu kaning rai ra ta, hkalup hkam ra ai, hka kaw dip tsawn na bai byawn rai jang, hkye hkrang la hkrum na hku shadu ai. Nkau mi gaw hkye hkrang la hkrum na poi daw sha ai. Poi daw sha ngu hkye hkrang la hkrum sai majaw, Yesu nye matu si hkam kau ya, nni nkri hkrum sha hpe myit dum na matu anhte gaw poi daw sha rai nga ai. Hkye hkrang la hkrum na matu n rai, hkye hkrang la hkrum lu sai majaw, chyeju shakawn ai re. Hkrismat ngu hpa rai ta? Yesu gaw anhte matu sumsing lamu hpe kau da nna, shinggyim hkum shan sa dagraw ai, si hkam na matu mungkan ga ntsa de du sa hpe anhte myit dum ai, i. Hkalum la gaw n rai nga, moi du ngut sai, dai hpe anhte gaw chyeju dum ai, i, anhte matu mungkan ga ntsa de nni nkri si hkam na matu du sa re, ngu hpe anhte gaw dum ra re. Yesu gaw apyaw sha si hkam ai rai yang mung, anhte gawng malai n re. Si lam law law nga i, si lam law law nga. Kan machyi na mung mai si ai, baw machyi na mai, gung pala sha dat na mung mai si ai, grai pyaw gaw nang lata kaw sai gadoi jahkaw kaw na sai htawng mat wa hte angwi sha si mat ai hku mung mai ai. Rai timung, Yesu gaw dai hku n si hkam ai. Yesu hkrum sha ai tsin-yam tsindam gaw dik hkra hkam sha lam rai nga. Shi shama ting gaw, da hkauna galau wa na htai hkang zawn rai na hkang nga ai. Adup zingri hkrum ai, lata lahpan gaw hpri dawk hkrum ai, baw gaw ju lagup gup hkrum ai, hkum ting la shara n nga hkra, hpri chyinghkyi hte, hpri masen chyinghkyi hte, adup kayat ai gade lang shi hkrum sha re. Dai ni mahkra gaw hpa baw re ta? Hpa majaw hkrum sha a ta? Anhte gaw aloi a sa, anhte hkye la na matu hkrum sha re, ngu na anhte gaw la htai chye. Kaja wa yang gaw, nga rai mung gaw, anhte hkam sha na tsin-yam tsindam hpe, Yesu hpe hkam sha kau shangun ai, shi hkam sha kau ya lam rai nga ai. Dai majaw, kabu gara Hkrismat ngu hta ja nga yang gaw, Yesu gaw anhte si na malai, anhte nga rai mung shang na malai, shinggyim hkum shan dagraw nna, anhte gawng malai hkungga tai nna, si hkam kau ya re ngu hpe anhte gaw chye na nna, Hkrismat hta anhte gaw shang lawm ga. Yesu hpe galoi mung nye gawng malai i, nye matu mara Yesu wa ya sai, sai zawn hkyeng ai yubak gaw, hkyen zawn hpraw wa sai rai. Yesu wa kau ya sai, ngai si na malai, shi si hkam kau ya sai, ngu hpe chye na kamsham ai wa hpe Karai Kasang kasha tai lu na ahkang jaw ai. Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkang jaw sai. Karai Kasang gaw mungkan ting na shinggyim masha yawng hpe tsawra. Yesu si hkam ai gaw mungkan shinggyim masha yawng a matu re. Rai tim, dai lam hpe n chye, kaja jang gaw du lu gaw e, hkye la na lam mi kaga lam law law mung nga, gara hpara ni mung n kaja n tsun ai, kaja hkrai tsun ai re, shanhte tsun ai madat jang gaw, hkye la hkrum gaw ai, ngarai mung n hkrat ai gaw ai, nga na, amyu myu grai tsun ai rai nga ma ai. Rai tim, anhte gaw Yesu Hkristu chyu sha anhte hkye hkrang la matu, Yesu chyu sha nye gawng malai tai na si hkam na hkye la matu re ngu hpe chye na ra. Dai majaw Yesu gaw tsun ai, ngai hta lai na kadai nye Wa gaw n du wa lu ai. Kasa ni mung tsun ai, sumsing lamu a npu hta shinggyim masha ni hta gaw hkye hkrang la ai, Yesu hta lai na hkye hkrang la matu nga sai, Kasa laika daw 4 kaji 20 hta. Mungkan ting hta Yesu hta lai na anhte hpe hkye la matu n nga sai. Yesu sa anhte matu si hkam ai matu majing re ngu hpe anhte gaw hkap la kamsham ai wa gaw Karai Kasang kasha tai lu ai. Kasha tai jang gaw, anhte hpe kadai wa htawng bang na rai ta? Tinang kasha hpe kadai wa htawng, kadai wa ari hkrum na rai ta? Tinang kasha ni hpe matsan dum ai kawa hkrai hkrai re. Anhte gaw matsan n chye dum ai kawa lu ga n rai ta? Chyum laika dai hku tsun ai. Anhte matsan dum ai kawa, mara dat ya lu ai kawa, anhte hpe tsawra ai kawa, kawa gaw, anhte kawa ni gaw tinang kasha ni a nga shara dum nta lajang da hte maren, Yesu gaw tsun ai, nanhte matu ngai nga shara lajang da na sha ngai wa na nngai, ngai bai sa woi la na nngai. Yesu n woi la yang, anhte gara hku na sumsing mungdan gara nga re ma, anhte n chye i, Yesu anhte hpe woi la na, gara hku na woi la, nanhte hpe ngai jahkrai zawn tawn da ai. Dai Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hte rau mungkan ga prat htum hkra rau nga na nngai, nga na htet da ai re. Dai majaw, tsawra hpunau ni e, Yesu Hkristu gaw nye gawng malai hkungga tai na, ngai si na malai ngai ngarai mung hkrat na matu, si hkam na matu, zingri zingrat ahpye alam hkrum na, hkrum sha na matu, shangai wa matu re ngu hpe anhte gaw galoi mung dum nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ga law, ngu nna ndai hte n-gun jaw dat ai law. Chyeju kaba sai, yawng hpe Merry Christmas rai u ga, kabu gara Christmas rai u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sha na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sha na mungga hpe hkam la mayu yang, Sha Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sha na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, Sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, dat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga lai she galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.